Marliat gawe, marliat horas, bendamang godang dia. Hita di pomparan yang punta sera jaluan baru bere tapulan si bagading duduk di pangiringan horas mahita terus pomparan yang punta namar hamarangking namar hula-hula baru molo totong songonok kita marsi pairing-iringan niana alani las nirohata naing do pehita nyamare basu ima gondak sabe-sabe ima gondak siuk-siuk maradopon habang nami haha di partubu anggi di partubu nami sa pomparan di sera jaluan gom may dirohata saluhuna gabi mah dihamuna akamang buru nami na buru nami tentu doho dahamuna barnas siroha upasah tami tikitu hamuna asawe kamu ebas pusit tu inong munaon upasah gabi ibe kami tu hamuna aka baba inong ba barnas siroha mahukut barang nami korong pahamuna gabi na buru gabi dari muli-muli asa we pasihami inang namion sonari
siya kami. Parkendengong muna sa luho na si Raja Uluan. Di pa sa timing na musena, uduti mo rin dyan hula-hula namin. Mau lihat eh. Ano sa mani? Gabi manin kita sarahuna, mau lihat ma di dewata parningan basa. Tung takas tajalo holong ni rohana doh damay na dihita di bagas at tikyong. Nunga tukas sita marsi paululuan si sada urdot, sada idege, sada tortor, sada lasniroha, si sada tandok, sada parindahanan. Mau lihat pa ni Tuhan tadi sudi pasu-pasuna dihita di pamparan no punta si Raja Uluan atau barintang mapagabin atau modal hosita doan. Arita matotong gabi pinampar ni punta si Raja Uluan boru bere nang bere sa totong mahitatong marsi paululuan. Nuay pa emang nunga sikop jala sadaro hanami mamuhay ulaonon ima dia suhutong bolon atau dengan dona pinio dumenggam mana niya lapan bendamang dihamis tiyo-tiyo padomo manang tuha sahatan.